Hyundai Starex'imizin orta kapısının kilidini değiştireceğiz. Daha kilidi değil de şeyini, kapı kolunu. Kapı kolu gitti. Kırıldı. Bu zaten buradaki muhafaza, yani kapının iç trim kısmı tamamen geçme. Şöyle şuralara öyle geçme halinde. Vida yok abi. Çek, çat, çut, çek, çıkar. Sadece şu bir, şu iki, yani arka taraftaki olan kısımlar kapıyı, trimi yukarıdan aşağı bastırınca bunlardan kurtuluyor. Öyle elinize alıyorsunuz. O kadar, başka bir şey yok. Şimdi bakalım burayı nasıl çıkaracağız? Şu vidaları söksem, bir de şunu söksem, bir daha aşağıdakini söksem, bakalım ne olacak, göreceğiz. Vidaların üçünü de söktüm ama bu hiçbir şekilde gelmiyor. Acaba dedim buraları mı şey yapacağız? Yok. Meğer bunu şöyle şu tarafa doğru itmek lazımmış. İttim. Ondan sonra geldi. Şimdi bakalım devamında ne yapacağız. Bana şu flaşı açmam lazım. Şuradaki civatayla bir de altta var. Alttakine nereden ulaşacağım bilmiyorum. İşte o civatalara ulaşacağım da nasıl ulaşacağız? Burada bildiğin sacı var yani. Bir dakika, buradan görünüyor. Tamam. Bir onu bir de üsttekini söktüğüm zaman oradan kurtulacak diye düşünüyoruz, bakalım. Şimdi şunları, yani şu demiri şu plastikten çıkarmak istiyorsam, plastiği demirden kurtarınca bu demir artık serbest kalıyor. Çıkabiliyor. Şunun arkasındaki pembeyi çıkartırken de aynı şekilde pembeden kurtardık, çıktı yani demir. Sonra şu arkada bir tırnak var. Şu tırnak. Bu buradaydı. Tırnağı tornavidayla kanırtıp bunu dışarıdan çekince bu çıktı. Kilit bağlı. Arabanın kilidi bağlı buraya. O kilidi de burada bak, bir tane sekman gibi bir şey var. Bu sekmanı kanırtarak çıkartınca bu kilidin kurtulacağını düşünüyorum. Şimdi ben tornavidayla yapacağım. Sekmanı kanırttım. Kanırtınca bu kilit içeri kaçtı. İçeri kaçınca burası böyle geldi. Hala bir şey tutuyor. Neyin tuttuğunu bulacağım inşallah. Hala bir şey tutuyor yani. Uyuz oldum şimdi. Allah. Ne tutuyor bunu yahu? Neyse, içeri bir bakayım ben. Tamam. Pek de bir şey tutmuyormuş, sadece biraz sıkışmış gibi görünüyor. Çıktı. Evet. Şimdi ne yapsak? Şimdi bakacağız ne yapacağımıza. Evet, kapı kolumuzun şöyle yarı kırılmış mı? Ne olmuş bak. Yenisini aldım. Şurada bir pin var, bir yay var. Burada yok. Burada var, burada yok. Kırık bir şey var mı diye bakıyorum. Yok gibi. Boş boşuna kapı kolu mu aldık lan diyoruz işte kendi gönlümüze. Bak. Şu parça görüyor musun? Şurada bir tırnak gibi bir şey var. Burada bu gitmiş. Sanırım. Dur bakalım bir dakika. Kamerayla gösteremiyorum. Neyse. Şuraya bak. Kırık bölgeyi gördünüz. Ondan dolayı yer iptal olmuş bu. Şimdi yerine takmaya çalışacağız. İnşallah takabiliriz. İnşallah takabiliriz. Arkadaşlar inanmayacaksınız ama geçti. Önce bu kontak
işte kontak diyorum ya, kilidi geçirdim yuvaya. Yuva burası işte, geçirdim. Yuvayı geçirdikten sonra şu sekmanı da böyle itikledim, şöyle kanırta oturttum. Bu da oturttuktan sonra şu kapı açma şeyi, çubuğu, bu çubuğu böyle çektim. Çekince şu kafa biraz buraya geldi. Gelince bu siyah işte kapı kolumuzu bastırdım, bir şeyler yaptım. Şuradaki tırnağı, nerede o tırnak? Tırnağını falan soktum. Ondan sonra girmiş oldu. Şimdi bu iç mekanizmaya takacağım. Şunu takacağız. Dur bakalım. Şimdi şunu şu deliğe soktuğumuz zaman, soktuk. Pembeyi de şöyle çeviriyoruz. Çeviriyoruz pembeyi de böyle. Tık, bitti. Gördün? Bu kadar basit. Şimdilik şu anda tırnağı görüyorsunuz. Tırnak oraya girmeye çalışıyor. Geride. Sol yaptık. Burası tamam. Çalışıyor mu? Ay anasını satayım. Kapı kilidi çalışıyor. Şuraları cıvatalarını takalım. Sonra şunu deneyelim bakalım. Evet, işlem tamam arkadaşlar. Şunu kullandık. 10 numara. Tabi odaklarsa anasını satayım. 10 numara uçla beraber böyle içeriden onları söktük. Bunu taktık. Fıstık gibi oldu. Her şey çalışıyor. Bir problem yok. Başarılı.